Kujataani Kuannersuarnut tunngatillugu innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiititsinerit kinguartinneqassanngitsut aatsitassanut Naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip ullumi paasissutissiissutigaa. Naalakkersuisut innuttaasunut ataqqinninnginnerannik takutitsisoq Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaat taamak qisuariaateqarput. Tassa Naalakkersuisut aalajangernera ataqqivara. Kisianni isumaqarpunga ataqqinninnginnerusoq qisuariartorparujussuarnut. Ilaatigut kommunalbestyrelsi tamarmiusut allagaqarpoq. Tusarniaanerit kinguarteqqullugit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Karrat Kangerluani qaqqap sisoorsinnaanera Niaqornani, Qaarsuni Uummannamilu innuttaasunut aarlerisaarutigineqarpoq. Qaqqami ataatsikkut sisoortoqarnissaa ilimannavinngilaq, kisiannili aamma ajoraluartumik taamaattoqassanngitsoq oqaatigineqavissinnaanngitsoq Naalakkersuisut paasissutissiipput. Taamaattumik innuttaasut sumiiffimmiittut illersorniarlugit Naalakkersuisut aamma Avannaata Kommunia pigaartuusarnermik najukkani upalungaarsimasut immamik nakkutiginnilluarfigisassaannik pilersitsipput. Karrat Kangerluanni sumiiffik sisoorsinnaasoq ulorianarnerpaaq ataatsikkut immamut nakkassappat susoqarnissaa tassaarsuaqarsinnaaneranut najoqqutassiami nutaami takutinneqarpoq. Tassaarsuarmik mallinik Niaqornani, Qaarsuni Uummannamilu 5 meterit tikillugit portussutilinnik pilersitsiviusumik aallartitsisinnaavoq. Karrat Kangerluanni qaqqaq ulorianartorsiortitsinerpaaq qaqqamit 2017-imi tassaarsuarmik pilersitsisumik nuugaatsiamik illorsuarnillu eqquisumik sisoorfiusumit quleriaatip missaanik annertuneruvoq. Qaqqami ataatsikkut sisoortoqarnissaa ilimannavinngilaq, kisiannili aamma ajoraluartumik taamaattoqassanngitsoq oqaatigivinneqarsinnaanani. Paasissutissat nutaat ilungersunartutut tigusariaqarpagut. Innuttaasut sumiiffimmiittut paasitinnissaat paarinissaallu pisussaaffigaarput. Innuttaasut sumiiffimmiittut illersorniarlugit Naalakkersuisut aamma Avannaata Kommunia pingaartuusarnermik najukkani upalungaarsimasut immamik nakkutiginnilluarfigisinnaasaannik pilersitsipput. Tassaarsuaqalissagaluarpat najukkani upalungaarsimasut nilliasaammik aallartitsissapput aammalu innuttaasut erngerlutik imaq ungasillillugu qaffasinnerusumut qimaassapput. Oqartussaniit innuttaasunut sumiiffinniittunut eqqaasitsissutigineqassaaq imaq tassanngaannaq tinerujussuarpat imaluunniit nalinginnaasumit ulinneruppat erngerlutik imaq ungasillillugu qummut qimaassasut. Kujataani Kuannersuarnut tunngatillugu innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiititsinerit kinguartinneqassanngitsut aatsitassanut Naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip tusagassiuutitigut ullumi nalunaarummi paasissutissiissutigaa. Naalakkersuisulli tusarniaalluni ataatsimiititsinernut ilaannavianngitsut ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Siorasaarinerit pissutigalugit innuttaasunik ataatsimiititsinerit sapaatip akunnerata tulliani februaarip ulluisa tallimaanni aallartippata Naalakkersuisut najunnavianngillat. Qaartartumeerinissanik sakkulersornernillu imaqartunik Nunatta Kujataani Kuannersuarnut suliniummut tusarniaanernut atatillugu Naalakkersuisunut sammisumik siorasaarutinik annguttoqarsimavoq. Inuussutissanut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Innuttaasunulli ataatsimiititsinissat kinguartinneqassanngillat, tassunga taarsiullugu Greenland Minerals oqartussaniillu inuit attuumassuteqartut innuttaasunut ataatsimiititsinermi peqataassapput. Naalakkersuisut innuttaasunut ataqqinninnginninnerannik takutitsivoq. Kuannersuarmi suliniutit pillugit Naalakkersuisut tusarniaallutik ataatsimiititsisaqattaalernerat pilersaarutaasutut ingerlanneqartussanngornerat pillugu Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaat taamak qisuariaateqarput. Kuannersuarni suliniutit pillugit Naalakkersuisut tusarniaallutik ataatsimiititsisaqattaarnissaasa kinguartinneqannginnerat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaasa pakatsissutigaat. Tassa Naalakkersuisut aalajangernera ataqqivara. Kisianni isumaqarpunga ataqqinninnginnerusoq qisuariartorparujussuarnut. Ilaatigut kommunalbestyrelsi tamarmiusut allagaqarpoq tusarniaanerit kinguarteqqullugit. Aamma partiit assigiinngitsut aamma taamatut qisuariarnikuuvugut. Kisianni tamanna tusaaniarneqanngilaq. Tupinnartorujussuuvoq taanna ataqqinninnginneruvoq aamma innuttaasunik. Kuannersuit pillugit Naalakkersuisut Kujataani tusarniaallutik tallimanngorpat tullianiit ataatsimiititsisaqattaalernerat inuit katersuussinnaasut killeqarpallaarnerat pissutaalluni innuttaasut paaserusuttagaluatik paasinavianngikkaat Tina Egede aamma isumaqarpoq. Tusarniaanerit ilaanakortorujussuarmik ingerlassapput. Peqataasussat ikittuarakasiusussaapput. Inuit hundredeunaasinnaapput inuit iluanni. Qaqortoq qiviaanaritsigu, Narsaq qiviaanaritsigu, inuit hundredeunaat. Ataasiaannarlutillu ataatsimiititsinissartik neqeroorutigisaqattaarpaat. Taamaattumik tamakkiisumik tusarniaanerunngilaq. Ilaanakortumik pipallattumillu suliaavoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen tamassa. Qujanaq. Tamakkiisumik tusarniaanerunavianngitsoq kommunalbestyrelsimi ilaasortap oqaatigaa. Aamma Siumut siulersuisuunerisa tusarniaalluni ataatsimiisitsinerit kinguartinneqarnissaat kissaatiginikuuaat. Sooruna tusarniaatitsillusi ataatsimiititsinissat kinguartinnianngikkisi? Siullermik oqaatigissavara soorunami isumaqatiginagu. Inatsit naapertorlugu pisussaaffigaarput tusarniaatitsissalluta. WSP inuiaqatigiinnut tunngasut, avatangiisinnullu tunngasut, naammattumik pisortanit naammassineqartut nalilerneqarpata allaffissornikkut. Taannalu toqqammavigalugu tusarniaatitsisussaavugut. Inatsit naapertoqqissaarlugu taanna aamma iliuuseqarpaannakku. Sooruna tuavioqaasi? Eqqaarusuppara una suliaq tuaviuunneqanngilaq. Eqqaamaneqassooq ukiut 14-it ingerlanikuupput maannakkut misissuinissamut akuersissutimik tunineqarmatali una aatsitassarsiorniaq. Taamaammat tuaviusaarineq eqqaassallugu uanga pissusissamisoorsoриnngilara, aamma ilumoorsorinngiinnartussaappara. Corona killilersuinerit eqqarsaatigalugit utaqqimaalaarsinnaannginnassi qaangiunnissaannut? Pisussaaffigaarput suliassat piareerpata tusarniaatitsissalluta. Taanna pivoq, aamma siornatigut oqaatigereernikuusara sapaatip akunneri kingullermi aamma KNR-mi apersorneqarlunga. Erseqqissumik oqaatigaara pisortat oqartussat imminermini suleqatigiinneranni nalilerpaat tusarniaatitsisoqarsinnaasoq. Taanna tunngavigalugu Naalakkersuisut aalajangernikuupput. Siumut siulersuisuunerisa kinguartitseqqusillutik kissaataat sooruna kinguneqartinneqanngitsoq? Naalakkersuisuni maannamut suli allamik aalajangiisoqanngilaq. Suli allamik aalajangiisoqartinnagu allatut iliortoqarnavianngilaq. Siorasaarinerit pillugit innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiisitsinermi Naalakkersuisuniit najunnavianngilasi. Taava qanoq malinnaassavisi? Una tusarniaatitsineq maannakkut ingerlasussaagaluartoq ilumoorpoq siorasaarnerit toqqammavigalugit uanga Naalakkersuisutut soqutiginngiinnarsinnaannginnakkit aalajangersimagummi politikeertagut, tassa politikerit peqataasussat Naalakkersuisut ilaassanngitsoq. Taamaattorli ingerlatseqatigiiffik Greenland Minerals aalajangerput ingerlanniarlugit tusarniaatitsinerit. Oqartussaniit pisortaniit aamma atorfilittat ilaassapput. Taamaammat tusarniaaneq oqallinnertut teknikkikkut tunngassuteqarnerusumik ingerlanneqassooq. Taava oqaatigissavara aamma kingusinnerusukkut politikeertalik maannakkut pilersaarusiuleruttorparput. Kisianni tusaanngitsuusaaginnarsinnaanngilagut ukua siorasaarinerit tunniunneqarsimasut. Naalakkersuisut peqataassanngippata ataatsimiisitsinerit taava sumut atorsinnaappat ukua ingerlanneqartussat? Maannakkut ingerlanneqartussat nalinginnaasumik innuttaasunik ataatsimiititsinermut tusarniaanermut tunngatillugu ingerlanneqassapput. Tassa kinaluunniit apuussaqarpat aamma tassani uagut peqataanngikkaluarluta ilaatinneqartussaapput tusarniaanermut, aamma eqqaassavara tusarniaaneq ornigunneriinnaanngimmat kinaluunniit nunatsinni aarlerinarsorisaqaruni una tunngatillugu imaluunniit isumaqaruni tunniussinnaavaa allakkatigut. Uagut oqarnittut kingusinnerusukkut aamma pilersaarusiorpugut. Takanunga Kujataanut tusarniaaneq politikeertalik Naalakkersuisut peqataatillugit ingerlanneqassasut. Uanimi massakkut tusarniaanermi digitalikkut peqataassavisi imaluunniit malinnaassavisi? Maannakkut tusarniaaneq ingerlanneqartussami malinnaassuugut soorunami sulissutigineqarpoq livestreamerneqarsinnaasoq. Kisianni Naalakkersuisuniit peqataassanngilagut. Oqarnittut Pilersaarusiorpugut kingusinnerusukkut kujataanukaqqissalluta politikkeritut naalakkersuisutut tusarniaaneq ingerlassallugu aamma. Qaqugu? Taanna suli inissinneqarnikuunngilaq. Kuannersuit pissutigalugu Siumup iluani avissaartuuttoqarnera Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarnerannik kinguneqarsinnaava? Tassa soorunami Demokraatininngaanniit ilutsinni eqqartuisariaqarpugut. Isumaqarpunga naalakkersuisunut patajaatsumik sulissagut suleqatigut tatigisinnaasariaqarlugit. Maannakkullu malunnartumik una apeqqut eqqarsaatigalugu Siumup iluminni isumaqatiginngillat. Uagut taanna soorunami malinnaaffigeqqissaarparput, aamma oqaloqatigiinnerit ingerlapput, aamma partiit akornanni, kisianni ilutsinni uagut aamma eqqartuinissarput atorfissaqartipparput. Taava Siumut utaqqiinnassavisiuk qanoq susoqarnissaa? Paasineqartariaqanngilaq uagut utaqqiinnassasugut Siumumut. Soorunami uagut nalilersorparput aamma maannakkut suleqatigiinnerput. Taanna unneqqarillunga oqaatigissavara. Patajaatsumik sulissagutta, patajaatsumik naalakkersuisooqatigissagutta suleqatigigut soorunami tatigisinnaasariaqarpagut. Aalajangernikuugaangatta siunnerfeqarutta naalakkersuisuninngaanniit isumaqatigiissutillu partiit akornanni malinneqarnissaa taanna pingaarnerpaavoq uagutsinnut suleqatigiinnermut. Taamaammat soorunami nalilersuisussaavugut aamma taanna isumaqarpunga eqqumiitsuunngitsoq. Taava qaqugu tusagaqaqqissaagut? Taanna oqaatigisinnaanngilara maannakkut. Soorlu oqarnittut eqqartuisariaqarpugut aamma suleqatigut naalakkersuisut ilutsinni eqqartuivugut ataavartumik, partiit akornanni aamma eqqartuinerit ingerlapput. Kisianni Demokraatininngaanniit oqassuugut una pisoq Siumup iluani avissaartuunneq malunnartumik maannakkut pisoq soorunami toqqissisimananngilaq suleqatitut aamma uagut ilutsinni eqqartorumaarparput qanoq uagut iliuuseqarumaarnersugut. Aatsitassani naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen, pulaarsinnaagavit qujanaq. Ilissilu. Sammisamiiginnassaagut. Kujataani Kuannersuit pillugu tusarniaalluni ataatsimiititsinissat ullut arfineq-pingasuinnanngortut Siumup siulersuisuunerisa kinguartikkusuleriasaaraat Siumumi siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt nalunaaruteqarpoq. Tamanna partiip iluani suliniummut assortuussutaasunut isumaqatiginnginnermik ersersitsisoq Ilisimatusarfimmi inuiaqatigilerinermik ilisimatooq naliliivoq. Tamassa. Siumumi siulittaasup tulliata Vivian Motzfeldtip piffissami matumanerpiaq tassa Kuannersuarni aatsitassarsiorsinnaaneq pillugu alloriaqqissinnaalernissami taama nalunaaruteqarnera soqutiginartuusoq Ilisimatusarfimmi inuiaqatigilerinermik ilisimatooq isumaqarpoq. En ting, som jo har kørt i stort set hele det her årti, og hele den involvering, som Suliniutaavoq ukiuni qulikkaani kingullerni ingerlasoq Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata alloriaqqissinnaanissani ilungersuutigerujussuareeraalu Siumup iluani isumaqatiginngingaatsiartut erserpoq. Siumut Nunatta Kujataani Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut ukiorpassuarni taperserpaat. Kujataanilu innuttaasunut ataatsimiititsinerit tallimanngorpat aallartinnissaat pilersaarutaavoq. Siumulli tassanngaannartumik qularnerulerpoq. Tamanna partiip nutaamik novembarimi siulittaasortaarnerata siulittaasullu tullersortertaarnerata kingorna pivoq. Tusarniaalluni ataatsimiititsinissat kinguartinneqarnissaannik kissaat Kujataaniit aallaaveqarpoq. Vi så den første nede i Sydgrønland, hvor nogle lokale siumuttere ligesom var ude og Siumup ingerlavimminik allannguerusulernera Nunatta Kujataani aallartippoq. Taqqavanimi Siumukkormiut ilaat partiimik anguniagaa assortorlugu oqalupput. Tamannalu Vivian Motzfeldtimut sunniuppoq. Siumullu iluani aatsitassarsiorsinnaaneq pillugu anguniagaq nalorninartorujussuanngorluni. Siumut iluani isumat allat saqqummerarneranni Siumup politikkertik allanngortippassuk Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarnissaminnut piareeqqallutik Demokraatit siulittaasuat Sermitsiamut oqarpoq. Tamannalu qinersisoqarsinnaanermik kinguneqaratarsinnaasoq Ilisimatusarfimmi inuiaqatigilerinermik ilimatuup ilimanarnerarpaa. De næste 14 dage bliver der nødt til på en eller anden måde at komme ind. Naalakkersuinikkut susoqassanersoq ullut 14-it iluanni aalajangiiffigineqartariaqarpoq. Qinersisoqassanersoq naalakkersuisoqatigiilluunniit allanngussanersut. Illuatungiliuttut ilaasa pisut taamaatsillugit naalakkersuisoqatigiinnut ilaalerusunnerat nalornissutigaara. Ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuutitaqartoqaqqilersinnaavoq qinersisoqarluniluunniit. Siumup siulersuisuunerisa aqqaneq-marluusut akornanni ataaseq kisimi pinnani Kujataani innuttaasunut tusarniaalluni ataatsimiisitsinerit kinguartinneqarnissaannik piumasaqarput. Tassani coronavirus pissutigalugu katersuussinnaasut killilersorneqarnerisa nalaanni ataatsimiititsisaqattaarnissat Siumup siulersuisuunerisa tulluarsorinngimmassuk. Kuannersuit pillugit ataatsimiititsinissat pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen apersorusussimagaluarparput, taassumali aatsitassanut naalakkersuisumut innersuussivoq. Islandip nunattalu akornanni angalaniartut utaqqeqqilaartariaqarput. Toqqaannartumimmi aqqut suli matoqqagallarpoq. Air Greenlandip Islandimut aqqutaa januaarip naanissaata tungaanut matuneqaqqaarpoq. Naalli januaari naangaleraluartoq nunatta Islandillu akornanni toqqaannartumik angalaniartut qaammatialunni utaqqeqqittariaqarput. Air Greenland KNR-imut allakkatigut akissuteqarluni paasissutissiivoq. Niuernerpalaartumik pissuteqartumik tassuuna aqqutikkut angalanissamut soqutiginnittukinnera pissutigalugu marsimi aprilimilu angalanissat tamarmik taamaatippagut. Air Greenlandip pissutsit qanimut malinnaaffigai oqartussanit kiisalu nioqquteqarfimmit pisariaqartinneqartut naapertorlugit naleqqussarnissatsinnut piareersimajuaannarpugut. Taamaammat nunatsinnit Islandiliartut Københavnimut ingerlaqqaarlutik aatsaat Islandiliarsinnaapput. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi bussinut unittarfitoqqat arfinillit nutaalianerusunik akimut ersittunik qullilinnillu taarserneqassapput. Unittarfitoqqammi ajoquteqartut kommuni nittartakkamini allappoq. Bussit unittarfii arlaqartut ullumikkut atorneqartut aserorterneqartarput. Iikkat qalipanneqarsimasut, bussit ingerlaviisa pilersaarutaat allattorsimaffii alittorneqarsimasut, kiisalu quiffigineqartarneri naammattuugassaasarput, kommuni allappoq nangillunilu. Unnukkut bussinut ilaasussanut bussit unittarfiini toqqissillutik utaqqisinnaanngornissaat anguniarlugu bussit unittarfii nutaat qullinik LED-nik pilersorneqassapput. Bussit unittarfii qullilersorneqarnerisigut ilaasussanik utaqqisoqarnersoq bussini aquttunit takujuminarnerulissaaq, Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Bussit unittarfii nutaat assigiinngitsunik angissuseqassapput, qanorlu anorlertigisumiissinnaanersut paasiniarlugu anorlernerpaaffiusartunut inissinneqassallutik. Nunatsinni innuttaasut 2584 kapitereerput. Maannamullu kapitinnikut kingunerluuteqanngitsut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit oqaatigaat. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu utoqqaat ilaat, utoqqaat illuini najugaqartut sulisut, peqqinnissaqarfinnilu sulisut akiuussutissamik nakorsaasiorfimmit Pfizer-BioNTechimeersunik kapuuinerni marlunni siullermi neqeroorfigineqarnikuupput. Arlallit kapitinnissamut naaggaaraluartut maanna kapitinnissaminnut kissaateqaleqqissimasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ilisimatitsissutigaa. Maannakkumullu utoqqaat, utoqqaat angerlarsimaffianni peqqinnissaqarfimmilu sulisut akiuussusersorneqarsimalersut qanoq innersut nakorsaaneqarfimmut apeqqutigaarput. Kapitinnikut ajunngillat, napparsimaveqarfimminngaanniit malinnaaffigineqarput, taavalu uagut tassanngaanniit malinnaatinneqarluta arlaannik kapitinnikumik ippigisaqartoqaraangat allattarpaat sunaalianut taava annertunerusumik pisoqaraangat uagutsinnut aamma tusarliuttarpaat suninnguit tamaasa. Kisianni kapitinnerup kingunerisaanik imatut pisoqarnikuunngilaq annila. Akiuussutissaq akuerineqarlunilu nunatsinnut nassiunneqartussaq tulleq Amerikamiut nakorsaasiorfiannit Modernamit akiuussutissiaavoq. Qaqugulu tikissanersut suli ilisimaneqanngitsoq peqqissutsimut naalakkersuisup Anna Wangenheimip tusagassiortunut pingasunngormat katersortitsinermi oqaatigaa. USA-mi innuttaasut millionilikkaat nappaarsimalersinnaanermut sillimasiissutinik peqanngillat. Taamaattumillu nakorsartinnissamut periarfissaat killeqarlutik. Taakkulu Obamacare aqqutigalugu sillimaserneqarnissamut periarfissaat amerliniarlugit præsident Biden peqqussusiorpoq. Præsident Trumpip Obamacaremik aaqqissuussineq atorunnaarsinniarlugu suliniuteqarnikuugaluarpoq. But today I'm about to sign two executive orders that are basically, the best way to describe them, to undo the damage Trump has done. Peqqussutit marluk ullumikkut atsiussavakka. Trumpip ajoqusigaasa aaqqissuunnissaanik taassallugu pitsaanerpaavoq. Præsidentip illorsuaniit Biden ippassaq saqqummiinermini oqarpoq. Aamma peqqinnissaqarfimmi arnanut neqeroorutit annertusarniarlugit naartunaveersaatinut kissaatiginngisamillu naartusut peersitsisinnaalernissaanik periarfissagissaarnerulernissaat peqqussutitut aamma Bidenip atsiorpai. Italiami qaqqaqarfissuarmi Apenninimik taaguutilimmi Romip avannaatungaaniittumi angutit sisamat qaqqasiortartut sapaatiummalli ujarineqalerput. Sapaatiummat qaqqasioriarlutik aallarmatalu uteqqinngimmata ujarineqalersut AP allappoq. Inuppassuit qaqqasiortunik annaassiniartartut qatserisartut sumiiffimmilu politiit ujaasinermut peqataapput. Soorlu aamma politiit qimmii atorlugit ujaasisoqartoq. Taakkuinnaanngillalli. Qulimiguullimmi atorlugit qaqqasiortut ujarineqartuarsinnarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nalunaaqutaqarfineq pingasunut qangattaq maani Nuummiit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Ajuusaarutigalugu ilisimatitsissutigissavarput TV-kkut aqagumut silassamik ilimasaarutissaqannginnatta. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.